Uluntu lwaseJoe Slovo namhlanje luphume ngengqele ukuya kwiziko lezempilo lakule ndawo ukuya kufumana ulwazi ngeentlobo zomhlaza kunye nokuvavanyela umhlaza simahla. Emva kokuba umbutho ongajonganga nzuzo iPink Drive uze nephulo lokukhuthaza uluntu ukuba luthintele umhlaza kwangethuba eNelson Mandela Bay. Ingqonyela nekwangumsinguli walo mbutho uNolene Cochen uthi basebenzise inyanga yokuzalwa kukaNelson Mandela ukuqhubela iphulo njengoko besenza minyaka le. Uthe yona njongo kukufundisa uluntu ukuluvavanya kwanokuqinisekisa ukuba abo bafunyaniswa beneempawu zomhlaza bathunyelwa kwiindawo ezifanelekileyo kwangethuba. We have brought the residents of Joe Slovo is free or access to free mammograms, which is the early detection for breast cancer. So it's a comprehensive cancer screening. There's also the education. But once we have made the diagnosis, or the doctors have made the diagnosis, we ensure that we navigate all those individuals either back into the clinic where they are registered or to your big hospitals, your tertiary hospitals, where they will go for further intervention. uNtokozo Dludla ongomnye wabasinda kumhlaza ngoku osebenza njengomfundisi woluntu nokwakhokhela amaxhoba omhlaza kwiPink Drive uthi kubalulekile ukuba abantu bazivavanye rhoqo. Kubaluleke kakhulu ukuthi umuntu azicheke and abantu abaningi abafundisekanga ukuthi bazicheka kanjani. Enye into ebalulekile for me kakhulu ngoba ukuze ngithole ukuthi ngine cancer is because of education umntana ma athola esikolweni. Uma esikolweni kwafika usister wamfundisa ukuthi ucheka kanjani. Uma esefundisa mina ngathola ukuthi ikhona iqhube likhona ngaphakathi but angizange ngenze lutho ngalo ngoba bengithi lizaphela. Abahlali nabo balamkele ngezandla ezishushu eliphulo. Usebenza koliso neminyaka engama-57 budala uthe besele nexesha wagqibela ukuvavanyela umhlaza. Usonwabo Didi uthi nangona amadoda amaninzi engakuthanda ukuzivavanya yena ukholelwa ukuba kubalulekile ukwazi imeko yempilo kusekutsha. Kulixesha elidana noko ndigqibela ukwenza i-pap smear and then xa ndifika apha ndafika zikhona nezinye izinto, so ndenze ke ngoku i-pap smear ndabe sendisenza ne-skin tonton. So ndisafuna nongena ndenze nezinye izinto kuba akho lula ufane uphakame uyozenza izinto. Manje kakhulu andithi ngichulame kuba namna ndifumaniseke uba ndi-negative kuzo zonke sendizithestiwe. Ndichulumanya nje into yoba ndibe yinxalenye nokwazi and umdla wami ke into yobana ndiyaqonda into yoba xa nindifumanisa into yobana ndinayo enye yazo lithemba lobana niye nimthathe mntu nimfumene nimse apho anothi ancedakale khona ukuze into yobana noko lingabi lifutshane ixesha lakhe. Ibuhlungu into yoba uhlale usithi wena umsulwa awunanto kanti ikhona qha awuyazi. uNoxolo Ndlotyeni olilungu lekomiti eliziko lempilo uliqhwabela izandla eliphulo ngokuba uthi akukho bomongikazi boneleyo kule kliniki. Abantu bayasokola baseSlovo, siyasokola kakhulu ngoba abantu banezigulo zabo omnyaka yazi uba ugula yintoni na. At least ke ngonikwazi into yoba nizoncedisana neenesi zethu because asinazo nezo nesi. Inesi siyazisokola. uAndrea Magni ongusekela nomongameli wePink Drive e-USA uthi bonelisekile indlela uluntu olusabele ngayo kweli phulo. Communities of South Africa are crying out for help and for assistance, and we're here today with the Joe Slovo Community Health Centre where they have services that they can provide to their community by having Pink Drive here. And we can see a lot of people in a single day that they may not have the resources to cover. And it's extremely helpful for that community to then treat those people. Lo mbutho seluhlole abantu abangaphezulu kwama-2,500 kusukela oko liqalile eliphulo kumasipala weNelson Mandela Bay. Kwindaba zeMpuma Kapa TV, ndingusisipho Mdiki, ndilapha eGqeberha.